Tulong persona ang arestado kang sakyadahon kang otoridad ang sarong pigtutubudan na drug den sa Zone 5 Barangay Lerma, Naga City. Alas 5:38 ning hapon kang nakaliis na Biyernes, Abril 26. Binisto ni PDEA Regional Director Edgar Jubay ang tulong suspechado na sinda Nicolas Abesa ICC, 62 anyos asin drug maintainer. Nicolas Abesa I. Briones Jr., 38 anyos mayong trabaho. Asin ang 62 anyos na si Josepina de la Rosa y Claridad, drug den employee na interong residente kang nasambit na barangay. Inaresto ang mga sospek ang mapabakala ni Abesa ang pusher buyer kang PDEA. Na-recover sa mga sospek ang tulong plastic sachet ang pigtutubudan na shabu na may gabat na 15 gramo o 102,000 pesos ang market value. Apwera sa droga, na-recover man kang otoridad ang ginamit na budel money asin non-drug items. Yung pinagbabantayan, sa requirement kan sarong drug din, dapat bako lang na sarong best na makakaigwa ng surveillance sa mga sarong lugar, mga 2 o 3 na kinakaipon, may establish lagat na ining sarong lugar, sarong drug din, ta sarong iya sa pigahanap kang sa tuyang korte. Happen na kang makaigwa ki bypass operation, yaon ini duman si Nicolas Abesa bilang sarong bisita, pero banan siya duman sa sa sinampang kang kaso. Na-recover man sa posyon kan mga sospek ang sarong Magnum 22 na badil na kargado ning 5 bala. Deme kita nagre-relax duman sa kuyanta. Bakong gustong sabihin na nakuha itong target isa mapundo na kita. Sarong man yan sa pigbabasehan kang sa tuyang national office kung paano kita i-rate. So bako lang ito na porque namit ang target mapundo na. So kinakaipan i-sustain. I-sustain itong airport na hanggat may naarama na pwedeng maging subject kang operation, ipampigigin mo ta. Sa presente, nasa kustudiya pa kang PDEA Regional Office Bicol sa Campo General Simeon Ola sa siyudad ng Legazpi ang tulong sospek, maging ang mga na-recover na droga asin non-drug items para sa formal na disposisyon asin dokumentasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal